Nyob zoo os, nyob zoo hnub tshiab lub sij hawm no na. Ntawm no ces kuj yog nyob rau ntawm pas dej Nab Ngam. Tej zaum nej ib txhia yeej paub na, nyob rau sab Xeev Khuam no ces sawv daws yeej paub tias ntawm no nyob rau qhov twg thiab thaj tsam twg yom. Kuv yuav muab lub pas dej no coj los piav ib qho neej neeg lossis dab neeg. Qhov no mas tsis yog neej neeg ho yog kuj tsis yog dab neeg thiab, tab sis muab tham ua ib txoj lus na. Es kuv yuav ncig lub pas dej no thaij thiab tsom qhia nej sawv daws tau saib nej txhob xav li cas na yom. Kuv piav no los kuv tsuas piav raws li os kuv tau paub los ntawm kuv xwb na yom. Lub pas dej no ces thaum xyoo 2023 ntawd muaj ib tug nraug Hmoob nws los txawv teb chaws los, kuv yuav tsis qhia tias los qhov twg los na yom. Ces nws kuj los zaum ntawm uas tus ntaiv tom no na, tus ntaiv uas nej pom yuav nqis rau haiv dej qhov no na yom. Kuv yuav muab peb qhov keeb kwm tas laus no coj los piav xwb yom. Es kuv yuav piav raws li kev tas laus lossis tias los ntawm peb tug uas tau tham tseg tej yam uas nws muaj hais tias peb tham tas laus tseg na yom. Thaum ntawd ces nws kuj los zaum rau ntawm uas tsob pos, nej ntsia na, tsob pos no ces kuj yog tsob pos thiab xwb, tawg tawg paj los sis tsis tawg tab sis mas nws los zaum ntawm tsob es cov ntxhov ua ib koog na yom. Ces wb los tom no los ces wb los txog rau ntawm uas tus ntaiv ces wb los mus ncig ua si, thaij nam thiab wb thaij TikTok na yom. Ces wb mus rau ntawm tus uas ntaiv ntawm hav dej no, ces wb rov qab lem los ntsib nws pem no ces nws nug wb hais tias wb tuaj mus dab tsi thiab wb puas yog cov neeg muaj txiv los yog wb tseem hluas nkauj na yom. Ces wb thiaj li hais tias kuv tsis teb nws tab sis kuv tus ntxhais yom, tus nrog kuv ua ke yog kuv ib tug lam lossis tus ntxhais na. Ces nws teb rau tus nraug Hmoob ntawd hais tias wb tseem hluas nkauj na yom. Ces nws kuj txawm ua phooj ywg nrog wb thiab nws kuj tseem nrog wb txuas lus na. Ces lub sij hawm ntawd no ces wb nug nws tias nws tuaj zaum dab tsi ntawm no na, ces nws kuj hais rau ib lo lus li no na yom, nws hais tias qhov nws tuaj los txog teb chaws no no ces nws tuaj zov lub pas dej no ces vim yog nkauj Hmoob Nplog txoj niag kev dag es los txog tsis muaj ib tug hlub nws thiab tsis muaj ib tug uas muaj tau kev hlub tseeb tiag li ces nws thiaj li txiav txim siab los zaum ntawm lub pas dej no es zaum ntawm qhov chaw no, zaum kiag ntawm tus ntaiv no seb puas muaj nkauj zaj nkauj neeg tawm qhov twg los, puas muaj nkauj zaj tawm hauv no los ntsib nws los ua nws khub no mas yom. Ces wb thiaj li, kuv txawm luag luag rov qab rau nkawd tias cas tham dag luaj li na yom. Ces ua cas txij kiag thaum ntawd los na ces peb cia li, txoj phob ntawd kuv tsuas hais ntawm kuv thiab ntawm kuv tus ntxhais xwb na yom. Ces wb cia li khaws qhov ntawd coj los xav rau hauv lub pas dej no. Thaum twg tuaj txog ntawm no ces wb khaws nws lo lus tias, nws hais rau wb hais tias thaum twg neb tuaj txog lub pas dej no no ces kom neb nco ntsoov hais tias tuaj zov lub pas dej seb puas muaj nkauj zaj tawm los xwb na. Txiv tsaus ntsuag mas tsuas yog lawv ua movie thiab hais dab neeg hais tias txiv nraug ntsuag no mas tuaj ua zov pas dej seb puas nqhuab es niam nkauj zaj paj puas tawm, tab sis kom wb thiab nws peb tuaj zov no ces kom peb tuaj zov seb puas muaj nkauj zaj tawm tuaj no na. Ces wb thiaj li khaws nkaus nws lo lus ntawd, zoo nkaus li tias ib lo lus ntawd kuj yog ib lo lus muaj kuab lossis tias ib lo lus ntawd cia li ua tau ib lo lus ua rau yus cia li nco ntsoov na yom. Ces wb tuaj tsawg lwm rau hauv lub pas dej no los zoo nkaus li tab nco hais tias tuaj zov seb puas muaj nraug zaj thiab nraug neeg tuaj tham yus los nrog yus txuas lus na. Qhov no tsis yog hais lus phem na. Qhov no yam li nws muab piav raws li tias yus tsis yog ib tug neeg seem na yom, yus tsis muaj ib tug tseem ceeb lossis yus tsis muaj ib tug Hmoob nyob qhov twg na yom. Es yus xav tau ib tug phooj ywg zoo los yog tias yus xav tau ib tug hlub es yus ntshaw ces kom yus tuaj zov ntawm pas dej no seb puas muaj nraug zaj nraug neeg tawm los nrog yus txuas lus no mas. Qhov nws hais li ntawd mas cov nkag siab ces tej zaum kuj nkag siab txog lo lus txhaj txhais li no thiab, tab sis cov tsis nkag siab ces tias hais li no ces yeej cuag li twb xav xav tham dab no tsis yog na yom. Kuv qhia rau nej tias nws hais li ntawd no ces zoo nkaus li tuaj txog lub pas dej no thaum twg ces yeej khaws nkaus nws lo lus hais tias tuaj ntawm lub pas dej ces tuaj zov seb puas tawm nraug zaj nkauj zaj tawm los tham yus. Nco nws lo lus ntawd, tsis yog tias nco nws tab sis nco lo lus ntawd nws hais ntawd na yom, nws hais tias nkauj Hmoob Nplog mas siab dub dub thiab tsis muaj ib tug hlub nws tseeb tiag, tsis muab tau kev hlub los yog tias tsis muaj kev hlub, dag li dag xwb ces xub tuaj zov ntawm no seb los txog teb chaws no es los zov ntawm qhov dej pas Nab Ngam no seb puas tawm nkauj zag los na yom. Ces zoo nkaus li khaws nkaus nws lo lus ntawd coj los xav. Thaum twg tuaj txog pas dej ces cav ua rau yus cia li ua rau yus nco lo lus ntawd na yom. Ces tuaj txog thaum twg ces tab tias, ces tuaj txog thaum twg tab xav tias tuaj zov lub pas dej no xwb na. Ces txoj dab neeg los yog tias txoj lus uas kuv muab tham no ces kuj tsis yog ib zaj dab neeg, neej neeg kuj tsis yog, kuj tsis yog dab tsi thiab, tab sis mas ib yam li tus phooj ywg ntawd nws hais li ntawd rau wb ces tus ntxhais rau wb na, hais rau kuv tus lam rau wb na yom. Ces tsis hais nws tsis hais kuv, thaum twg wb los txog lub pas dej ces thiab tuaj sim hauv pas dej no ces wb nco ntsoov tus Hmoob los yog tus phooj ywg ntawd lo lus hais tias tsis muaj hluas nkauj ces thiab tsis muaj hluas nkauj ces kom peb tuaj zov no puas tawm nkauj zaj thiab nraug zaj na. Es txiv ntsuag ntsuag ces zov niam nkauj zuag paj seb pas dej puas nqhuab, tab sis peb tuaj zov ces kom peb tuaj zov seb puas muaj uas nraug zaj thiab nkauj zaj tawm los peb yuav tham xwb na yom. Ces ho tawm los wb, nws hais dag hais tias wb yog nkauj zaj wb nyuam qhuav tawm los ntawd xwb na, nws raws dag li ntawd rau wb thiab, tab sis tiag tiag ces nws hais lo lus tso dag tso luag xwb, tiam sis mas zoo nkaus li cia li khaws coj los siv rau niaj hnub tam sim no. Yus tuaj pom lub pas dej ces yus tab nco li ntawd na yom, tab nco qhov lo lus ntawd na yom. Ces muab tham ua rau peb sawv daws ho tau mloog ua si tsim kev lom zem xwb, vam thiab cia siab nej cov txiv nej ho yuav tsis xav li cas na yom. Tiag tiag na ces lub pas dej Nab Ngam no kuj yog hais tias yog ib lub uas lawv tsuas yog paj kauj los yog ua lub pas kom zoo nkauj rau sawv daws ncig ua si xwb, tsis muaj dab tsi thiab na, tsuas lam tham ua si li ntawd tso dag tso luag xwb. Vam thiab cia siab nej cov niam cov txiv nej ho txhob xav li cas thiab yom. Kho siab ces rov qab tuaj ua si ntawm Nab Ngam no. Tej zaum yuav nyob ntawm no thiab zov pas dej ntawm no kom tsaus ntuj ntais na. Yuav nyob ntawm no kom tsaus ntuj ntais mam rov qab pem tsev os. Thaij qhov video nej sawv daws tau saib os, yog tias leej twg ho nyob ze ces tuaj peb ua si ntawm no nawb, kho siab tshaj. Lub pas dej Nab Ngam no yog chaw dai siab. Kho siab lawm, saib leej twg ho nyob ze hauv no ces kuv tso kuv zaj khiv no kuv tseem nyob hauv no nawb. Kuv nyob kom txog tsaus ntuj kuv mam li rov qab pem tsev na yom. Kho siab ces tuaj mus ua si xwb os. Zaum no kuv muab tso tso thiab thaij nej sawv daws tau saib ntawm no, kho siab li os. Hnub no vas nthiv thiab cov neeg kuj tsawg tsawg thiab, tsis tshua muaj neeg. Tej hnub mas neeg coob thiab zoo nkaus li tias muaj tej hnub mas tsheb coob tshaj plaws li, tab sis hnub no ces vas nthiv thiab zoo nkaus li os tsis muaj cov tuaj hauj lwm thiab tsis muaj cov tuaj ua si nkaus tsawg tsawg thiab tsis muaj neeg thiab tsis muaj tsheb li thiab. Ib hnub no khiav txog ob peb lub tsheb, plaub tsib lub xya yim lub xwb. Txhua hnub mas tsheb mas khiav coob coob lawm, tsheb mas ib vwg xwb mas twb tsis tau luag tag li os. Sab pug tim no ces yog tim tab laj Nab Ngam, sab tim no no ces yog sab tim pas dej Nab Ngam sab tim no thiab. Muab thaij tso tso li no rau sawv daws tau saib nawb. Lub pas dej no yog lub pas dej os dai siab tshaj. Ob peb hnub ib nws twb pom tus me nyuam o, xyov cas hnub no cia li tsis pom tus me nyuam o na. Tus me nyuam o pawv os lawm. Tus me nyuam o cia pawv os. Coj lawv muab tshem pov tseg ho, lawv muab tshem cia ho. Kho siab muab tshem ntses ntawd tej zaum thaij duab rov qab mus pug tom no mam li los. Kho siab tshaj, leej twg nyob ze ces tuaj nrog kuv zov pas dej ncig pas Nab Ngam seb puas muaj ib tug los nrhiav yus, seb puas muaj nraug zaj nraug neeg es tuaj nrog yus ua si nawb. Qhov no kuv yuav taug kev pais pug tom hav dej tod li pom rov qab los, seb puas pom tus me nyuam o, tsis pom tus me nyuam o ne, tus me nyuam o ntshe lawv muab tshem os, zoo nkaus li tus me nyuam o nyob pug tom qhov liab liab. Ub, tshav kub dhau nej puas pom li qhov liab liab tod, tom plawv dej tod na, zoo nkaus li yog es thaum ntawd tus me nyuam o nyob tod xwb na, tam sim no thab yeej pom. Ces kuv muab tsheb ntses tod kuv los pug tom no, kuv seb puas pom. Nyob qhov no, nyob qhov no xwb. Cas tsw nyoos li os. Tej no yog lawv hliv khib nyiab mas tsw qias neeg thiab tsw ntxhiab, tsw nyoos ntxiag xwb. No yog tus ntaiv, tus ntaiv nce hauv los. Tau lawv kuj ua tej nkaus puab hauv. Kho siab tiag lawm. Nej saib ntawm pas dej Ngam no kho siab tiag, hnub no kho siab khuav xwb os. Leej twg nyob ze thaj tsam hauv Xa Vas los yog nyob ze Xeev Khuam no ces nej pom lub sij hawm uas kuv nyob ntawm no ces tuaj saib kuv ua si na, tuaj peb ua si os. Tseem poj niam txiv neej na, leej twg ho khoom ces tuaj peb mus ua si os. Kuv lem rov qab os. Kuv yuav lem rov qab tsam kub kub es. Yog tias leej twg khoom thiab leej twg nyob ze hauv Xa Vas thiab hauv thaj tsam es ntawm dab tsi pas dej Ngam no ces tuaj peb ua si na, tseem poj niam txiv neej li os. Ib leeg tsis tau noj su thiab lawm, leej twg kam ces tuaj liab no. Nco phooj ywg kawg na, tuaj pom tej qub chaw no kho siab, nco ib txhia neeg kawg li os. Ces kuv lam tso tso li no, peb rov qab taug kev los mus, rov qab los rau pem kuv lub tsheb, tshav kub dhau, ib pliag ntshe dub tag li os. Txog no ces lem kiag li no rov qab rau pem lub tsheb. Los txog kiag ntawm lub tsheb no lawm ces noj khib nyiab ntau ntau tej no xwb, tsis muaj neeg khaws tsis muaj neeg tu li. Tshav kub dhau. Ces kuv rov qab tso ib lwm rau nej sawv daws tau saib na, kuv muab tso nej ho los caum caum thiab saib kuv tuaj ua si rau ntawm Ngam no, kuv tseem nyob tsaus ntuj. Leej twg nyob ze ces ho tuaj na, kuv tseem nyob tsaus ntuj kuv mam li pais tsev na. Tam sim no kuv tsis tau pais tsev os, kuv tseem nyob ntev os. Tseem poj niam txiv neej, leej twg paub tias qhov no nyob qhov twg ces ho tuaj peb ua si os. Tuaj peb ho zeem phooj zeem ywg, tuaj peb ho zeem kev kwv kev tij ua phooj ua ywg na. Nej ho tuaj na.